Shaba fethu segrand ngise iPirates phinde yabhabha ngoqalile ngophezulu iPirates but ayikabi go grand before ningene kwisizathu ngoba iPirates akabi go grand njani cela nje amachita aqala udibana nale channel aqala udibana nale content cela ucofe usubscribe incoko ne content ne videos khona every day apha so iPirates isukile but khona ingxaki khona ismoke oqala iPirates yaskora ngoku yathola results but ingu number 3 and number 4 ngoku and iyacaca futhi uba iteam ingu number 4 yabonakala uba kutheni ingu number 4 and kutheni ngengu 1 kanye 2 kanye 3 phansi kwe-Super Sport ne-Richards Bay ne-Sundowns. Pirates defender grand like you know strength grand ne-Pirates is ba okay machita grand eback kwi-players ipha la grand like uNtswembu Sibisi uNtswembu Uxoki naxa idlala uNtswembu Mayela nondake mazi ke inyinja nangona engekho ngoku yabo Pirates sadlala grand futhi ngoku engekho undaka. And then the center, Pirates, sepana, igram, but I could perfect pass like 50%. Tendency 50%. About perform consistently, like almost like a match okay. Now the match land like penalty grand by 2 and by realize a 6. Being cut to make your team, again, ufumane rest. Xa team umonare wenziwe yakhe inike ngoku izidlala as a 8 ngoku ba undlodlo njita akwazi ba okay maka effect igame makazivakalise ematchini maka control maka influence igame for at least 60 minutes event undlodlo uvele okay ibe ngathi yawo uyalighta nje kancane for like 10 minutes 5 minutes phinda kuse abe out umjita phinde akwazi ukwenza baye more for 60 minutes never mind 70 80 minutes or like igame ise influence uvakala ba isekhona ngoku uzamisayo pha emqeni ngidlo kayenza iqolo we and namajita as substitute zakhe bayangena but kusebone umuntu aka-affect that much game like bone whether uMakaringe okanye ilitsotsi ulanduza izolo uyathi gqi umosele qobele kudala sikobedala umbona naye bengenile pha no Ben sometimes muthi warangenile is like la number 6 qha kuse uyisunyana monara okanye bengu team aba consistent like for iteration game and also na for game after game. And then ke ngoku front line uyi-1 umuntu kuse uthitsayo pha consistent Monapole Saleng consistent no create goals no score goals but isimogo Bakania amajita pha kula front line including Saleng lowo ya waste nge-chances umjita like amajita go clinical to clinical nawe ba tholi half chance shy net tholi full chance shy net Pirates ya waster lawe twice twa imali utya namankazana iPirates chances zitya namankazana ya waster amajita and ezo zathu ngizibekayo ke ngoku zizo ezibona ba iPirates bakutheni number 4 10 ngo 3 10 ngo number 2 10 ngo number 1 because ba okay defender grand but say in midfield uyi-1 okanye by 2 umuntu ekusoyala grand phake front line machita aphisa nge-goal scoring opportunities but it's not a team engathi wasteful nyanyani create chances ezininzi but yola machita bangu wayengapheliyo otherwise isibone bane strikers coach esitsha mosmoke
so noma isikhali weza improve xa zophela le season next season sabona mhlawumbe ba more clinical. Others mina ngicanga ntoni majita ngixela lapha kwi-comments bani ngicanga ntoni bakutheni i-Pirates ntoni grand ningaka-grand nge-Pirates. Otherwise if uyaqala ukuthi bani ne-channel le content ngicela ucofe usubscribe. Sure wathina ngibulele nge-support.